Ҫур ҫул пурӑнса ҫитереймерӗ юбилейччен пирӗн ӗҫтешӗмӗр Вячеслав Телятов оператор. Чӑваш патшалӑх телерадиокомпанинче тӑрӑшакансемпе куракансем Чӑваш наци библиотекин залне пухӑнса паллӑ оператор ҫуралнӑранпа 80 ҫул ҫитнине паллӑ турӗҫ. Вячеслав Телятов Шупашкарта телевидени пуҫарса яраканӗсенчен пӗри. Ҫамрӑк техника кунта Чулхула телевиденийӗнчен кино производстви йӗркелеме янӑ пулнӑ. Вӑл вӑхӑтра видео пулман пирки кинотехнологипе усӑ курнӑ. Каярахпа Телятов оператора ӗҫлеме куҫать. Вӑл пенсие тухсан та ҫитмелле ҫитичченех видеокамерӑна алран яман. Малтанхи аппаратсем 180 кило тайнӑ пулсан та студирен спектакльсем кӑтартнӑ, халӑх телевизор умӗнчен хӑпма пӗлмен. Леонид Трифонов режиссер аса илнӗ тӑрӑх Телятов оператор ӗҫне ҫав тери лайӑх пӗлни ӑна хӑйне те илемлӗ фильмсем тума вӑй панӑ, хавхалану кӳрсе пынӑ. Унсӑр пуҫне тухса калаҫакансем пурте тенӗ пекех вӑл кӗрнеклӗ те хитре арҫын пулнине аса илчӗҫ. Телевидени ушкӑнӗ ӗҫленӗ ҫӗрте Телятова асӑрхамасӑр тӑма май пулман. 1980 ҫулта ӑна чӑваш телевидени ячӗпе спорт кӑларӑмӗсене Мускав Олимпиадинче кӑтартма та хутшӑнтарнӑ. Юбилей каҫне хатӗрленнӗ чухне хӑй вӑхӑтӗнче Чӑваш патшалӑх педагогика институтӗнче Телятов вӗрентнӗ ҫынсене шыраса тупаймарӑмӑр. Вӗсем хӑйсемех паллӑ ҫынна асӑнса ун юбилейне ирттерни ҫинчен пӗлсе ҫитрӗҫ. Телятов мастерскойӗнче фильмсем хатӗрлесе тӗрлӗ конкурсра ҫӗнтернине аса илчӗҫ. 20 ҫула яхӑн ҫамрӑксене кино ӳкерме вӗрентсе вӑл нумай специалист хатӗрленӗ. Каярахпа Телятов оператор республикӑри музыкӑпа ӳнер кӑларӑмӗсене хатӗрлеме хутшӑннӑ. Ахальтен мар ӗнтӗ асӑну каҫне Петр Заломнов, Дмитрий Семкин, Валентина Смирнова, Валентина Двойнова юрӑҫсем, Андрей Осипов сӗрме купӑсҫӑ, Шупашкарти юрӑҫсен классика капелли хутшӑнчӗҫ. Пурте вӗсем Телятов оператор ӳкернипе телекӑларӑмсенче хӑйсен пултарулӑхне кӑтартнӑ, юратнӑ ӗҫ ҫинчен халӑха пӗлтернӗ. Юлашки ҫулсенче вӑл Зинаида Паршагина журналистпа пӗрле православипе ҫыхӑннӑ кӑларӑмсем тума хутшӑннӑ. Чиркӳ уявӗсене, унти ҫынсене ҫӗнӗ чиркӳсем уҫнине кӑтартнӑ. Телятов телеоператор Шупашкарти 29-мӗш шкулта вӗрентекен Юлия Тумаланова ачасене православи йӑлисемпе пурӑнма хӑнӑхтарни ҫинчен фильм ӳкернӗ. Ҫав самантсене аса илсе паллӑ педагог оператор юбилейне хӑй вӗрентекен ачасене илсе килнӗ. Вӗсенчен йӗркеленӗ хор илемлӗ юрӑсем шӑрантарчӗ. Хӑйӗн ӗҫӗ Вячеслав Николаевич ӑслӑ, интеллигент куҫӗпе курса тӑватчӗ. Мӗн пулса иртнине ялан чи кирлӗ самантра ӳкерме пӗлетчӗ, тет Зинаида Паршагина журналист. Светлана Макарова музыковед, Олег Прокопьев, Мария Мареева журналистсем, режиссерсем нумай-нумай ҫул пӗрле ӗҫленисем вӗсен шутӗнче эпӗ те ырӑ ҫынна сумлӑ та пултаруллӑ ӑста специалист ӗҫӗсене чунра тытса ҫӳретпӗр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Александр Осиповпа Виктор Степанов.